Bono abarai baminto, omogabana oito, abachumbe more aiga, anche ntaete mondemererie ase ninyie mbwate aganto akamo goka ngotaroki ng'a chwa inche ndue rogori ng'ende gochia abwo. Iga iga koboko nimbwate chibesa naegwa nomosike Victor Omanwa 4000 ngochigwa ndarie ase erongori na inche ndweranie echiane. Egento ekemo, abachumbe baminto more aa, abachumbe baminto baranare koruta akamo fato ondemererie ase nini ekiagera egento eke egokunete omonchari omogima. Iga twaiboretwe, nonya inwe mwaiboretwe, mokanyora egetii keria ki'endege keraria. Batararane, keraigurwe ase epointi keria kerakanyeka. Ekere mwanyora egetii keria keraria, obomaene chindege nonya chiakagure, Bono buna Oporo aretetwe, kanga taretetwe nendege eria yare goonchokana, kanga arentetwe na Kenya Airways abekwe arisuneka. Lakini ase engencho egetii keria getaiyo, bono ekabetereria Oporo akaretwa nakandege karia agasinini agachia kobekwa aria egetii gosonga. Nare gosaba iga abachumbe, egetii iga aria, egetii iga kiarenge korwa Oporo are obochumbe egetii nkiarenge ororo. 2022 moiso onde nari twauretwe egetii. Nare kobaboria iga, bono mogocha korwa ororo ekiagera mwasoete? Iga nateba abachumbe bakachiseneta moikaranse ta, na abande bakarora aba ba Gusii, ekiagera egetii twabwate nsuneka eastrip yoka ase Gusii engima, Gusii amo na Nyamira. Nare kobaboria, emogocha korwa bunge Moirane gocha koboria chikura, ekero mwatugutire egetii giaito giasirire. Apointi y'omoito, Nkore, totegerane, nkore. Tata ondemereri, ng'a nerongori nkorenta, Asante, erongori asante nkorenta ekiagera. mheshimiwa, asante. Iga agokorera. Apointi y'omoito. Excuse mheshimiwa. Egetii bono tobwate gi'echisipoti gia Suneka. Egetii ekio gavana oito kerwanereire keria kere rurari mpaka giaikire koboko. Ekere twagenda Nairobi togasaini na gavana omogwosoma chairman o Lands and Commissioner agatosaineri ng'a genda mwegwe egetii ki'abanchari. Ekero twachete twaikire aa tweganeti ng'a nkorosi bare ememo twaegwe tosaini abanto ba Kena Omonchari naro ore ime ya Kena ogokora Kena, ominyoke oetire ochire naende ochire kobeka ekiina ng'a ntoegwe egetii keria. Nare goteba ng'a baba nase twaikirie egetii naye naende bokerera, oigwe ng'a omonto naro naende ogotomiga, otaete gotoita kisiasa, otaete koura abanchari ebinto biabo, ntomaeti ase akoira. Abanto ba Kena iga baroche chipara korwa Migori, Bakabeka chikilomita isano magega ya Migori, togocha rogo bakarocha, Suneka mbaroseti. Igo nare gosaba ng'a gavana bokerera gotoura bare egetinani. Omonene Nyasae abasesenie. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Toteng'enana nkoyana tore korangereria. Bono tiga totegerere torete omwesimigwa oito omosike Charles Onchoke. Na Charles Onchoke arete abageni baro, alafu naende ang'e kwarika omogabana oito atokwanere akore amatanga. Mbuya mono. Totegerere, hey, totegerere.